Sengaq saq lu, napi siq telupaq? Nikmat Allah Ta'ala. Leman Allah Ta'ala, lebih-lebih pusake leman amaq kance inaq. Ampun bebeaq tekuri senu harus naraq benang putih kance kuning. Oh, lamun dengan saq rip ruen adat istiadat saq laeqan, ndeq kanggo lupaq sabuk kuning kance putih. Putih leman amaq, kuning leman inaq. Ie ampun tekalongan bebeaq senu. Tepeleng juluq pun tekalongan. Nah, ie ruen angkaq ite ni ndeqman bae tamat SMP bije jari wah taq mulai ngelawan. Belingan HP melen sedaq piring. Sekatan tebelian sekopi melen sandaq sertifikat bangket. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Para alim ulama, para ustaz, para kiai, penghulu yang sama-sama kita hormati, takzimi, dan sama-sama kita muliakan. Niniq mamiq, ibu bapaq, inaq amaq, tuaq saiq, ariq kakaq, semeton jarin tiang rahimakumullah. Singkatnya, hadirin wal hadirah, jamaah pengajian laki bini yang insya Allah selalu dan selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Pertama-tama, pengiring bareng-bareng beriuk-riuk ngaturi nuwun syukur, terima kasih, ruwun cemoh aget seneng bahagia pelungguh tiang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada sore hari ini kita semua masih diberikan atau masih tekican isiq Deside Allah irup jangke mangkin. Alhamdulillah. Pelungguh tiang saq paling berharge, ruwun paice nikmat Teparekan Deside Allahu Ta'ala, yakni nikmat irup. Sengaq ite niki demen tipaq saq irup. Ibu-ibu demen barang irup? Selapuq demen irup, sehingge pelungguh tiang anden yaq berembe kegagah keinges, epen balik te masing-masing muq mate, demen adeq atau ndeq, pasti saq muq tetunah kangen irup. Nah, irup pelungguh tiang niki, ie tetep irup. Ampoq tetalkinan siq para tuan guru leq atas kubur, irup te. Irup te tetalkinan. Nenten awak teperinget tetalkin, irup te. Sehingge jarang dengan ketuanan embe lai irup lamun tuah mate. Sehingga penjelasan para ulama, irup pelungguh tiang niki macem tipaqne. Araq saq langsung tipaq surge, araq saq masih ngelantung atau ngelampung ma bainas sama'i wal ard, antare langit kance bumi. Ie saq teparan irup atau roh bergentayangan. Araq irup tetitip eleq sesatu. Araq irup tetitip eleq kemanokan. Kadang to leq saq benes-benes taoqn tesodoq irup senu, ie saq nakutan deme teliwat lampaq poteparan simbit. Irup sai saq meno? Irup dengan saq ndeq nuah impan irup. Mbe ruen dengan saq impan irup, sehingge irup tetep seneng bahagie? Dengan saq genem hadir di majelis pengaji. Syukur alhamdulillah, kita semua masih diberikan hidup. Alhamdulillah. Coba teberindeng julu jamaah. Kadang pelungguh tiang kurang tan bersyukur tipaq Deside Allah. Walahal lamun dengan saq berindeng tulen, pelungguh tiang niki tetep tekadu kawih sipat Allah Ta'ala. Araq pituq saq monyan pedas eleq rage pelungguh tiang niki. Pertama adalah sifat Allah yang bernama sifat kudrat. Napi makna kudrat? Kuasa Allah. Ampoq naraq balung, ampoq naraq tenage, tao tebegawean, napi pun tegawe, betegelan jage, nendang jage, bekasor jage, betelosor jage. Araq balung atau tenage itu adalah merupakan sifat kudrat Allah saq tetitip leq rage pelungguh tiang, muq ite ie isiq tao kembe-kembe. Syukur atau ndeq? Alhamdulillah. Due, sifat iradat. Iradat maknen adalah Allah berkehendak. Ampoq tican ate angen kayun mele hadir ngaji, Ite niki selapuq kadu atau tekoloqat sifat Allah Ta'ala teparan sifat ira. Apot ini bekemeleq isi sifat iradat Allah. Saq solah-solah, ampun berangen solat berjamaah, ampun berangen isi amplop, berangen isi flash, berangen nyantun anak yatim, itu semua angen niki adalah iradat Allah saq tekonyaq, tekoloq, tetitip eleq pelungguh tiang, yakni sifat ira. No, dua. Saq telu, sifat hayat. Napi kenen hayat? Allah Maha Irup. Jari ampun tao irup pelungguh tiang siq sifat Allah. No. Mbe ruen buktin irup? Ime taun ngeruit, nae taun begerak. Laguq kadang pelungguh tiang ndeq tuah tican isiq para alim ulama, para tuan guru, ape unin berajong saq kanan kance saq kiri? Ape unin naet saq maju kance saq mundur? Ie bedoe uni atao zikir. Ie ampun tesuruq kenaqan tandang tirup, kenaqan ajong tepade irup, andeq saq selamet dunie akhir. Ngumparan ajong saq solah berang gerak jalan, ndeq. Nah, irup saq muq tekadu kawih niki tekoloqan tetitipan isiq Allah Ta'ala sifat hayat. Ie ampun tao i, sai pin irup jarin. Sai pin kemeleq jarin. Sai pin balung jarin. Telu. Saq keempat, ilmu. Allah bersifat ilmun. Napi kenen ilmun? Allah Maha Mengetahui. Mun wikan siq Allah Ta'ala tetitip sifat ilmu niki tipaq pelungguh tiang, ie ampun tetao, tao bace, tao ngaji, tao segale-gale, tetitip isiq Allah, isiq tetao pelungguh tiang niki sifat Allah saq teparan sifat il. Sai pin ilmu jarin, kanggo tesombong. Empat. Lime, sifat sama. Allah bersifat mendengar. Jangankan yang jelas, yang batin pun Allah dengar. Ate, pekayunan, niat, Allah Maha Tahu. Allah Maha Mengetahui. Wa alimus syahadah, wa alimul ghaibi wasyahadah. Allah Maha Mengetahui, Maha Melihat mana yang nyata dan tidak nyata, mana yang zahir maupun yang batin. Angkaq pire amplop tetamaqan tewikanan isiq Allah. Sai saq jeneng pelit, monyan pedas. Boyaq dompet mbe saq paling ked. Kadang leq niki taoqn lueq, lemaq jelo Ahad ye taoqn ku. Halo, I love you. Allah Maha Mendengar. Ampoq tao bedengah pelungguh tiang isiq kentok atau sipat neneq? Sipat Allah. Mbe teparan kentok? Niki daun kentok. Loang. gendang. Embe taoq pendengah sene? Sipat tekoloq teteleq kentok, ampoq tao pendengah, ampoq tao ngerengah. Lueq dengan bedoe kentok laguq ndeq tao bedengah, berarti ken, to, mer. Syukur atao ndeq? Masih tao bedengah atao ndeq? Cemoh aget atao ndeq? Dengan saq jeneng kurang pendengahan, tekediq entan tekeridit, sipat enu tebait isiq Allah Taala. Sengaq ndeqne uwah syukur, ndeqne uwah aget, ndeqne uwah sen. Mbe bukti dengan seneng? Demen pirengan Tuan Guru ngaji. Demen pirengan para alim ulama bertausiah. Kadang ite lain tat demen, padahal bale lalang telu bungkul mauq bae nguping. Gosip. Halo? Yang keenam adalah sifat basar. Sifat basar atau basar, Allah Maha Melihat. Ie tekoloq tetitip eleq penenteng pelungguh tiang. Ampoq tetao nyerioq nyermin, sengaq sifat Allah Taala araq eleq penenteng. Sambe teparan penenteng alias mate, bulun, kelopak, tolang, biji, puteq, bireng, bulet, embe teparan mate. Angkat ongkat tesiliq laeq batu matam. Laguq lamun dengan saq uwah ngaji, saq embe teparan batu, saq embe teparan mate. Batu matam. Lime warne leq penenteng pelungguh tiang niki, nah, ie penokolan Nabi Ulul Azmi. Juluq niki lamun tejuk tasawuf. Sifat basar, Allah titip sifatnya di dalam atau di mata pelungguh tiang. Ampoq tao nyerioq nyermin isiq sifat Allah. Kepituq, kalam. Sifat Allah Taala saq teparan kalam. Allah Maha berbicara. Allah Maha berkata-kata. Ampoq tao meraos, ampoq tao bebase, ampoq tao bebaos, sengaq Allah titip sifat kalam kun biwih siaq. Penoq dengan bedoe biwis, penoq dengan bedoe biweh, penoq dengan bedoe biwih, laguq bukan biwih yang berbicara. Ndeq tao ngeraos alias dakoq, cakoq, bisu. Syukur pelungguh tiang saq tao ngeraos atao bebase, saq tao nyerioqan, saq tao mirengan, saq tao segale-gale. Tujuh sifat Allah niki melekat pada diri. Muq ie ampoq te kereng-kereng tan bersyukur. Alhamdulillah. Saq tetep lemaq bedengah. Pendengah, bukan kentok. Sampai dalem kubur, ie saq tetalkinan, "Ya amatallah binta abdillah." Eh, naq kake. Eh, umi. Eh, katuaq. Eh, bapaq. Eh, mamiq tuaq. Udzkuril ahdalladzi kharajti alaihi min darid dunya ila daril akhirah. Ures. Inget janjine, Pira. Kenyang Maka di dalam tian inaq sugul jok dunia, dunia tama malik ke dalam kubur. Apa janjine? وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ingat janji ketika kalian, ketika kamu, ketika Anda dulu bertemu dengan Allah, syahadah, ya pun kita paling dulu bersyahadat. Napi kenen bersyahadat? Kita niki nyaksian Allah Ta'ala. Pedas, pedas. Kenyengke temasih jari roh doang. وخلق الله، وخلق الله الأرواح قبل الأجساد 4000. Roh kejulu lah. Pira jarak nampu tepiaan awak, perana, raga, jasad? 4000 tahun. 4000 tahun roh nyawa pelungguh tiang wah jari teciptaan si Allah Ta'ala. Laeq. Iya ampun tebinaan awak. Nyawen inaq, nyawen amaq, mamiq, bapaq, semeton jari, wah jari sekali. Angkaq coba indeng ongkat tiang, niniq, mamiq, ibu, bapaq, inaq, amaq, tuaq, saiq, ariq, kakaq, semeton tejarin tiang. Ibu, bapaq, inaq, amaq, tuaq, saiq, ariq, kakaq, semeton tejarin. Karena kita dulu dijadikan oleh Allah di alam arwah, dipanggil oleh Allah, "Ya ruh, ya selapuq ruh tiang pelungguh sami, alastu birabbikum?" Mun pada yakin sadu entan aku ni Allah Ta'ala? Qalu, selapuq ruh bejawab, "Bala syahidna." Nggih, Neneq Kaji, muq saksian pelungguh de Kaji. Tapi kenapa ketika kita keluar dari rahim ibu, nangis pelungguh tiang? Nangis. Ya kumbe ampuqne nangis? Bahasa Lombok Barat. Ya kembe ampuqne nangis, sengaq lepas kance Allah Ta'ala. Karena di dalam rahim ibu kita hidup dengan nikmat Allah. Makan tinggal datang, minum tinggal disuapin di dalam rahim ibu. Rahim kasih sayang Allah. Nah, iya ampun nangis. Halo. Nangis. Inget jangke saq nangis lain, ah. Masih ndeq inget. Jangke saq lanjak tian inaq nu inget. Kembe ampun ndeq inget? Sengaq salu. Napi siq telupaq? Nikmat Allah Ta'ala. Baraq bije jari saq tegen HP. Anak, belitah kembe anak sekali piring no. Anak. Atau kakak, semame ni, kakak sayang. Kakak, katuan. Ndeq rengah, karena ni dengan mancing, ndeq entah, ndeq nase panas, nase hujan, pokok saq mancing. Kenapa semua? Nikmat. Saking nikmat ngaji, lupaq entan sakit jeng. Berarti masih nindeng sakit jengkut, ndeq mantek tokolan ni. Halo? Tesodoq leman rahim amaq, rahim bapaq. Tejauq ngelining siq bapaq. Sendeqman jari bapaq, yaqn boyaq takaq. Yaqn boyaqan inaq. Boyaq ngelining milu atao ndeq? Inget. Ngelining namaq mamiq bapaq an boyaqan calon inaq ande saq molah titip ite nujuk nu. Terus, demen bedait kance calon inaq muq benikah, bedait maraq aran tepindah jok rahim. Telu jarin, Bapak Ibu jamaah pengajian. Ekan Allah Taala, terus tipaq amaq, terus tipaq inaq. Ie saq ndeq kanggo lupaq. Ie muncul dasar ampoq teparan sembahyang niki rukun 13. Rukun 13, sengaq 13, telu ipin. Ie pun tersebut dalam ilmu tasawuf adalah telu ekan temauq pusake. Pusake leman Allah Taala araq lime, pusake leman amaq empat, pusake leman inaq empat. Lime tambah empat, sembilan, sembilan tambah empat, 13. Angkaq ie base dengan ahli tasawuf, sai-sai ndeqman dait rukun 13 sembahyang senu, maka ndeqman bagus entan ibadah. Nah, ie ampoq deme tesugul pelungguh tiang, berenggem nangis. Pertame saq mun tangisan lepas belas kance nikmat Allah. Yang kedue saq mun tangisan iniq katao jauq amanah. Amanah sai? Pusake senu. Pusake leman Allah Taala, lebih-lebih pusake leman amaq kance inaq. Ampoq bebeaq tekuri senu harus naraq benang putiq kance kuning. Nuh, tepeleng nu benang, napi aran sabuk. Ndeq naraq bagian timuq badeq. Oh, lamun dengan saq rip ruen adat istiadat saq laeqan, ndeq kanggo lupaq sabuk kuning kance putiq. Putiq leman amaq, kuning leman inaq. Ie ampoq tekalongan bebeaq senu. Tepeleng juluq pun tekalongan. Nah, ie ruen angkaq ite ni ndeqman bae tamat SMP bije jarin wah ntaq mulai ngelawan. Sekatan tebelingan HP melen sedaq piring. Sekatan tebelian sekopi melen sandaq sertifikat bangket. Ndeq tepatiq kanak care mangkin puji ninaq pira mamate inaq. Ie maknen dengan tao laeq piaqan adat istiadat andeq saq teradat. Adat andeq teguq kenen adat nu edet tenjari. Ie isiq te beradat andeq saq taon kene, sengaq ite lamun tekene ndeq naraq adat maran silin. Deme tekene kebungul maran ndeq sili. Dem taon adat silin. Apalagi leq gubuk-gubuk bangsawan niki. Bedoen adat. Andeq ne bejangkep merariq, araq saq aji 33, araq saq aji 63. araq saq aji 99, araq saq aji sa. Napi kene niki beketuan? Ndeq ketaon. Dekaq menu ceregeh mele merari. Perjalanan irup. Mbe dasar ampun 33, mbe dasar ampun 66, mbe dasar ampun 99, mbe dasar ampun beraji 100. Ye bedoe makne kajian sejarah tasawuf. Halo? Ite enggaq mut taoq, demen araq meninggal keluarge sopoq, lalo sosor tanaq atau selamet gumi, roah. Cemoh ite jari mamiq, bapaq, mbe lumbar, lalo roah selamet gumi. Atau roah susur, care niki napi niki? Ye rue mangkaq. Kediq-kediq bid'ah. Kediq-kediq ndeq kanggo. Selamet gumi unin dengan taon laeq, andem taon gumi nu araq due, gumi saq tao lampaq, gumi saq momot. Mbe gumi saq momot? Kubur. Mbe kenen gumi kubur saq lampaq? Awak. Ye kubur kan bedoen batu nisan, bedoen pire tanjek batu nisan? Due. Lamun ite, due kiri, aparan? Araq saq jeneng beleqan batu nisan, ye kadu batu bo. Araq saq kodeqan, ye saq batu bia. Selamet gumi, anden selamet awak niki, awak almarhum, awak almarhumah. Sengaq nih, ketika pelungguh tiang meninggal dunia, demen tebae telepas leq liang lahat, ada suara yang berseru dari langit, "Eh, inaq kake, eh, ibu saq cantik, eh, ibu yang kincu merah, eh, papuq saq congang." "In kana amaluka khairan tarahu sa'ah." Papuq lah, papuq itah. Lamun uwah gawe ibadah saq solah, tarahus sa'ah. Mangkin demen wah bubar dengan leq kubur seni, ye taon kepenggitan amal side nu. Mbe amal ngaji papuq itah? Penggitan. Betelosor atau ndeq? Betelosor. Nyelepoq. Mbe ruen naq kake die saq solah jilbab? Ie betelosor. Ie tirem. Begitu bubar orang-orang yang menghantarkan ke kuburan, maka datanglah amal ibadah, baik itu yang bagus maupun yang kurang bagus alias jelek. Tinggal yaq melengu. Oh iye, kenyesen kendeq isiq amplop lueq-lueq. Ye basen Ustaz Fajri. Al-qabru bahrun nadamah. Kubur niki ye taoq lautan penyesalan. Edaq kene. Padahal anak araq ndeq niniq gamaq yaq sedekah. Padahal lueq kaye bai baloq kembeq ndeq inget ojok aku. Nyurak nyerik dalam kubur ndeq naraq dengan rengah. Kenyesel searan enjen kamu anak selapuq daraq taminget aku. kepeng lagak penuh, suruh izin amplop anak yatim maraq 5.000. Banyak yang kau kerjakan, sebentar lagi kamu akan lihat. Lenge gawe, bareh ya serioq. Makanya amal ibadah yang baik itu yang akan menemani seseorang di dalam kuburnya. Ad-dunya mazra'atul akhirah, kesempatan leq dunie niki maeh betaletan, talet isi amal sodakoh lamun ada. Tetapi harus dengan Mu berembe ruen telemaq jamaah kenyengket dalem kubur. Saq nyengken bajang bilinan pasti no ngerumun, kene semamen, godek merariq noh terus. Araq ato kakaq, lamun kemate aku bejulu kakaq, dendeq gati yaq merariq aoq, oh, aoq ariq. Lemaq merariq kakaq lamun uwah tiwoq kupaq leq atas kubur kebaitoq merariq, oh, nggih ariq. Mu tetep bilang jelo, bilang kelemaq, bilang galeng, lalo jok kubur jauq kocor. Siramku, andeq naru tiwoq. Kembeng aru lo merariq kakaq, unin tekene siq semeton saq lain, aku jaq ndeq kemelet lalo. Laguq ni. Unin. Ape yage kene? Aku jaq ndeq keman, mbe laguq ni, no. Halo. Lanjut. Ngantok. Barim kembe. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Ketika kita keluar dari rahim ibu, nangis. Yang kedua, taoq kendeq jauq amanah leman amaq, amanah leman inaq. Ndeq kesanggup sebener, tapi apa daya, wah takdir. Angkaq ie ruen ite niki dose doang gawe. Tican bedowe semame. Siq semprak-semprak semame. Dengan mame lamun wah tetunggu leq deket sesatuq medaran benasiq, harus dengan nine niki dampingi peleq pahale dengan nine senu. Laguq ite niki orahat doang kereng ngaji, dateng uleq semamen beq, maum juluq mae, adiq. Deh, agian diriq, cang. Araq meno? Ndeq araq ngaku. Bapak-bapak ya ketuan, tetun bapak-bapak. Tetun. Apalagi girang belas tin. Paling seneng, paling bahagie ite saq mame. Tetunggu isiq senine, tagian nasi, sadangan bisoq ime, sadangan sie satuq Ndot, momot, meruq, dendeq bilin-bilin. Wah, kena agian. Muni. Ah, kembe lo tunggu lalu. Obak saq masih beberayaan aja. Suapan ayang. Eh, pret. Inai mbe wah merariq. No, lamun mele boyaq pahale beleq, satu deketan. Apo tesuruq tokol melinggih tu ledeket selakian, san age mele tebaitan aiq, san age mele tebaitan segale-gale. San, iye tujuan seneng timaq-timaq ndeq naraq kandoq. Ketuan be semami-mami tetun mami. No. Tetun. Ye jamaq kemeleq ite jadi dengan mame. Ni ite sadangan leq meje. Eh, adeq am bapaq mbareh tian benasiq ndeqman. Ane bapaq ke merariq. Bapaq ke yaq benasiq no, inaq, inaq tuan. Eh, suruq agian diriq bete, wah sadangan. Allahu Rabbi. Dengan nine ande negaweq dose salaq, semame nie tanggung dose salaq. Dengan nine ndeq sembahyang, semame ie tanggung dose. Dengan nine selingkuh, semame tanggung dose. Mun ndeq empriak jok semame, muq tunggu gamaq. Peset-pesetan ape saq mele tepeset. Ye, aran dengan saq tao ngaji, ni uleq ngaji semamen mele ngupi. Dait araq gule. Araq batur, jengke kendeq tesapaqan nani siq nyonyah. Ape kandoq de ngelor mentan, oh, ndeq kene semamen. Anu tepiaq siq ibu nape kandoq gerdek. Senine nyangken gen. Ye kembe sara SMS tame leq aran to Tuan Guru Haji Sahih Hakiki laguq ayang be punine. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah, tiang muq syukur, tiang seneng, tiang bahagie, tiang eroq asih. Boye pelungguh-pelungguh sami. Ya Allah. Kalau ndak ada izin Allah, gerakan ate angen pekayunan pelungguh tiang, ndak mungkin kita hadir ketemu di sini. Tetu? Syukur-syukur jok Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Mangkin niki kereng ke tiang sampean, Inaq. Semasih temasih irup maeh. Dendeq ketungkulan. Araq baun selang lumbar hadir ngaji. Niki leq jelo Selase jaq keramen, jelo Ahad jaq kesepin. Saq rajin ngaji, mudah-mudahan andeq selamet dunie akhirat. Yauma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja. Eraq kenyengket jelo kiamat senu. Tetiup terompet senu siq malaikat Israfil. Ite pite barisan te masing-masing. Barisan kelompok jelo Selase bawaq paoq. Barisan kelompok jelo Ahad. Jelo saq lain-lain. Bebaris. Nu. Dan mereka bermacam-macam. Ni ruen dengan saq girang bersyukur, bedoen bendere teparan Liwaul Hamdi, bendera orang-orang yang suka bersyukur. Tican irup, rajin ngaji. Tican sehat, rajin ngaji. Tican sempat, rajin ngaji. Tican rezeki, lueq isin amplop. Alhamdulillah. Laguq araq kelompok-kelompok saq lenge masih. Yuhsyaruna min kuburihim, kata Nabi, dihalau, digeroh eraq dengan senu dari kubur. Lahum laisa lahum yadan wala rijlan, ndeq bedowe ime, ndeq bedowe nae. Ape aranne? Ketimunan. Man haula'i ya Rasulullah? Ditanya oleh Muaz bin Jabal, sai dengan saq niki, Rasulullah? Rasulullah nangis. Itulah orang-orang alladzina, orang-orang yang yu'zunal jiran, ndeq girang bedemenan kance deket. Ndeq besapaan kance ipar. Ndeq bedemenan kance mento. Dengan saq ndeq tao patuh kance deket bale, lemaq bekelompok kance dengan saq ndeq bedowe ime, ndeq bedowe. Ada satu kaum yuhsyaruna min kuburihim, dibangkitkan dari kubur mereka, tegeroh jok bedowe barisan. Lahum butunuhum kal jibal. Tian baraq kebeleq gunung. Napi isin? Ulah kance tengeru. Berembe kebeleq ulah kance tengeru seno? Baraq kebeleq jaran. Man haula ya Rasulullah? Sai no Rasulullah? Dengan saq ndeq lueq isin amplop. Alladzina yamna'una zakat, dengan saq ndeq girang bejekat, ndeq girang besedek. Bagus entan lim amplop. Nah, ni jaq rezeki. Ni jaq teben, teben, teben. Buka-buka duit. Nuh. Ada satu kaum yuhsyaruna min kuburihim, dibangkitkan dari kubur mereka, mulutnya penuh dengan darah, mulutnya penuh dengan nanah, mulutnya darah campur nat. Man haula ya Rasulullah? Lamun saq niki sai, Rasulullah? Haulai, mereka itu adalah orang-orang yang suka dusta, bohong, curang di dalam jual. Bakalan pembeli beras baru, padahal mun campur kance beras raskin. Beras baru campur kance moto. Orang-orang yang curang dalam jual beli, maka mulutnya mereka itu akan penuh dengan darah. Wa hadza jazaa'uhum wa masiruhum ilan nar. Inilah balasan mereka, inilah bentuk mereka masuk dalam api neraka. Na'udzubillah. Orang-orang yang rajin bersyukur, orang-orang yang rajin bersedekah, pintu pertama bertulis la ilaha illallah. Di situlah masuknya orang-orang yang lueq isin amplop. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil arwah, wa shalli ala jasadi sayyidina Muhammadin fil ajsad, wa shalli ala qabri sayyidina Muhammadin fil qubur, wa shalli ala nuri sayyidina Muhammadin fil anwar. Allahumma balligh ruha sayyidina Muhammadin minna tahiyyata wa salama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ican kaji selapuq saq hadir niki tetep tican sehat zahir batin, tican panjang umur, lancar mudah rezeki saq halal barokah, tekabulan tesampean segale hajat niat kami, ya Allah. Ya Allah, sampaikanlah hajat niat kami, cita-cita anak-anak kami, sampaikanlah kami ke tanah suci Mekah Madinah untuk ibadah haji maupun umroh, ya Allah. Ya Allah, jauhkan kami dari segala macam bala, segala macam fitnah, segala macam penyakit, fid dini wa dunya wal akhirah. Ya Allah, ican kaji selapuq sehadir jelo niki, ate tenang, bahagia, mulia dunia sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lana wa liwalidaina wa li sahibil hajah. Al-Fatihah. A'udzubillah. Inggih, sekadar niki atur tiang, mohon maaf zahir batin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.